Dan untuk penonton yang masih berada di Jawa, coba tolong dipersilakan untuk mendekat di pentas pembukaan dari BUDOYO. Awalan yaitu dari tari GARUDA. Yes. Yo. Dan juga saya akan serta kepada youtuber biar jenenge kodok untuk bos aja. Semuanya tanpa terkecuali ya. Kalau masih berada di Jawa, coba tolong ya untuk segera peraja mendekati di dekat terbuka bersama siswa BUDOYO yang langsung butuh sesuatu menjadi bersama siswa kembali dari kawasan desa Purworejo Kecamatan Kencong. Konten aku.
Wis paripurna persiapan